Ah, bulan puasa begini mah nih, enak ya ngumpet di sini tiduran. Daripada di rumah dengerin bini ngomel udah kayak ayam ngumpet telur. Aduh. Enak banget. Sore-sore tidur di sini. Tak. Dang. Jom-jom teuing lo tidur bae. Iya, ini lagi gawean. Ada apa lo kemarin ganggu gue lagi tidur ah? Ya, gua lagi nyari orang ini buat kerja sama gua. Wih, hebat lo udah nyari kerjaan buat temen-temen lo. Nah iya, tunggu lah. Kerjaan lo apa emang? Nah, gua jadi pemborong kan sekarang. Widih, hebat nih. Ada orang kira-kira bocah yang nganggur? Ah, daripada ngajak ngajak sama gua kita lagi orang gawean ini. Lah, emang mau lo? Lah, mau. Ya kalau mau mau udah tuh ikut gua sekarang. Kemana? Lah kita ngeborong, jadi pemborong ayo sama gua. Yaudah, yaudah. Ya, Berangkat ya orang ini. Berangkat, berangkat. Nah, di sini kita jadi pemborong, Kak. Lah, ini di kebun, Dang, ini mah kata gue proyek. Lah, ngapain ke proyek? Lah, lu borong apaan di sini? Lah gua mah ada jagung-jagung gua borong, pisang gua borong sama gua. Buku busrak, lu mah bukan pemborong, itu mah tengkulak. Sama gue judulnya kan pemborong. Ah, tuh belegug, belegug. Udah buru tuh angkat tuh pisang. Alah gua mah. Rewel banget diajak ke mana? Tipu lagi bae ini mah tepung jadi pemborong. Buru-buru. Pisang. Lama amat jalan.